¿Esto llaman fusil? Es un palo con herrumbre, se rió el oficial realista, pegando con la bota el cañón viejo de un campesino detenido. Chusma con machete, esos son. Se arrodillan o se van al paredón, añadió, masticando un cigarro que olía a tabaco agrio y a desprecio. La plaza, empedrada y polvorienta, devolvió un eco breve. Los cascos de los caballos golpeaban como si fueran dueños del suelo. Nadie en ese grupo de uniformes planchados sabía todavía que esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. El corte fue seco. Atrás de una puerta chamuscada, 3 manos cargaban pólvora en cartuchos remendados. Un minero con la cara tiznada ajustó una piedra grande en la honda de cuero. Respiración contenida, ojos clavados en la calle. Un crujido de madera, un susurro y un rezo breve. Afuera se oía el tintineo de espuelas. Adentro, el latido era puro martillo. La orden de sumisión había llegado con sello y amenaza, como si México fuera mesa servida. Respondieron con pólvora, piedra y humo. «Van a correr con solo vernos», dijo otro oficial, barriendo con la mirada una fila de techos bajos. «Mochetes, bandidos, curas locos. Los encierro en la iglesia y se acabó». El olor a cuero húmedo se mezclaba con sudor perfumado de colonia barata. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. En la vecindad de esquina, un muchacho tapó con trapo un tubo atornillado a una culata vieja. Al apretar el gatillo, el golpe no sería bonito, pero sonaría. Una mujer le pasó 3 clavos y un puñado de perdigones. «Para que arda», dijo sin alzar la voz. Llegaban de meses de escuchar que aquí todos se doblaban, que bastaba mostrar la bandera del rey. No entendían la calle estrecha, las azoteas llenas de sombras, la paciencia afilada. Pensaban que iban a desfilar. Llegaron a un país que muerde. El primer tiro salió sucio y cercano, un fogonazo que dejó olor a hierro caliente pegado a la garganta. El caballo del teniente levantó las manos, blanco de espanto, y un manchón rojo le derramó la grupa. «¡Fuego!», gritaron con voz de manual, creyendo que el volumen era victoria. La calle se volvió trampa. Desde un balcón, una olla de cal hirviente resbaló y golpeó cascos y cascos. Los alaridos olieron a piel nueva quemándose. A media cuadra, una piedra del tamaño de un corazón bajó en arco y partió una visera dorada. «¿Esto llamabas juguete?», murmuró el minero, apretando la honda otra vez. Los nudillos blancos, el sudor mezclado con polvo negro. Al otro lado, un realista tembló de forma mínima, apenas un parpadeo torpe. Nunca había sentido que una ciudad respirara contra él. Y la ciudad respiraba con pólvora. Detrás del humo, Morelos caminaba sin grito, con pasos fuertes sobre tierra apisonada. «No retrocedan», dijo, y fue piedra. Calleja venía con uniformes limpios y cañón brillante, convencido de cercar a un pueblo cansado. «Se quiebran solos», repetían sus capitanes, midiendo distancias como si midieran ganado. No sabían de las uñas clavadas en los muros de Cuautla. Adentro, un niño acarreaba agua en latas dentadas, y un viejo remendaba un pedazo de mecha con paciencia, como quien cose vida. El humo quemaba los ojos, la pólvora pegaba en la lengua. Llevaban días con hambre seca, pero las manos seguían firmes. Un cañoncito de madera reforzada, feo y terco, esperaba en la esquina. «Cuando asomen, los soltamos», dijo Galeana, con la voz baja, la mirada afilada. No eran caos, eran decisión. Los realistas abrieron fuego para hundir la puerta principal, seguro de que el primer estruendo haría caer rodillas. La madera se astilló, olió a resina quemada, y el aire se llenó de acerrín caliente. «Entren, cierren, rematen», marcó un sargento, tocando con sable el hombro del que iba primero. Nadie les dijo que esa puerta llevaba un espejo falso. Cuando cruzaron,
Un patio vacío los recibió con eco de pasos, y desde las azoteas cayeron ladrillos sueltos, piedras envueltas en tela, aceite humeante, un crujir de cráneos contra los mosaicos. «¿Dónde están?», preguntó uno con voz rota. La respuesta fue un tiro cortísimo desde un respiradero. Adentro, una bandera sucia no se movió. Afuera, la pompa se hizo barro. Ya no sonaban como desfile, sonaban a miedo. Guanajuato olía a metal. En las manos de los mineros, las picas eran extensión de la espalda. «Son ratas de socavón», había dicho un alférez, mirando la alhóndiga como trofeo. Con una chispa salen corriendo. Nadie en ese patio vio la linterna que se movía bajo un capote negro, ni el costal de pólvora pegado como segunda piel a un hombro que no tembló. «La puerta resiste», gritó un realista golpeando con culata. Resistía, sí, pero tenía debajo un destino prendido con mecha corta. Un minero que llamaban el Pípila bajó la cabeza y empujó contra el fuego. El olor a cuero chamuscado subió como un animal oscuro. Cuando la pólvora mordió la madera, el estallido llenó la boca con gusto a tierra y hierro. El hueco abrió y la chusma entró como río. «Mátenlos a gritos», ordenó alguno, creyendo que el volumen haría que México se encogiera. Adentro, las sombras eran nítidas, manos sucias, ojos decididos, y la piedra que vuela como sentencia. En un corredor, una mujer tomó una lámpara y la lanzó. El aceite ardiendo lamió una casaca y le prendió la dignidad. El dueño cayó de rodillas, ya sin título. «¿Así se rinde?», preguntó una voz sin uniforme. Cada paso robado costaba sangre. Cada esquina se defendía con lo que había. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo. Un clavo dentro de un cartucho. Una cuerda tensada a media pierna para que el caballo aprendiera el idioma del suelo. Se creían invencibles. «Ahora suplican aire», murmuró el cura con la cara tiznada. La alhóndiga fue lección de humo. La orden de perdón con condición de rodillas llegó escrita con tinta fina, como si la tinta pesara más que la pólvora. «Pacificación», decían, «indulto para el que obedezca». En el patio de una hacienda, un comandante realista brindó. «Se agotaron, no tienen pan ni disciplina». Nadie en esa mesa supo leer el temblor de un vidrio por un golpe de puerta. La respuesta no fue una firma. Fue una bocanada de humo negro. De la galería, campesinos salieron como si fueran árbol que caminaba, sombreros duros, machetes que olían a savia seca. El primer choque sonó a metal golpeando piedra. La carne entendió. Un joven con zarape agarró el fusil de un caído y sintió el peso como un animal vivo. Lo alzó, respiró lento. Cuando disparó, las ganas le firmaron el pulso. «No retrocedan», dijo alguien que todos siguieron sin verlo. Hubo sitios donde el hambre se volvió escudo. Cuautla resistió con labios resecos y ojos rojos, sin plegaria fácil. «Se rinden al tercer día», había prometido Calleja, apuntando con el bastón a las murallas bajas. «Les cortamos el agua y vendrán a suplicar». No contaba con la terquedad de sed de un pueblo. Por la noche, hombres delgados como alambre arrastraron barriles en silencio, usando la oscuridad como manta. Cada gota olía a milagro raspado. Una niña con trenza cortó con cuchillo un trozo de tela para vendar una mano ajena, movida por una fe sin discurso. Cada amanecer, el humo salía como un aliento fiel. Los realistas miraban las murallas y ya no encontraban risa. Buscaban sombra, encontraban piedras y tiros cortos. Miguel, Ignacio, José, nombres de carne, no estatuas. Lo que traían no era uniformidad, era pulso. «Sin cañones no son nada», había sentenciado el capitán de artillería, acariciando su pieza como reliquia. Su cañón lucía bruñido, orgulloso de sí. Olía a aceite bueno. No sospechó que ese brillo lo iba a delatar. De los jacales cercanos,
Ojos quietos calcularon la distancia. Una media docena de cazadores abrió fuego desde 3 azoteas distintas, alternando tiros para que el origen fuera un laberinto. Un plomo feo golpeó el eje, otro astilló la cureña. El cañón perfecto se volvió mudo por un perno perdido. Un realista miró sus manos finas y las vio negras. No estaba en Europa, estaba en México, donde la tierra enseña. En el camino estrecho de Monte de las Cruces, los árboles se inclinaban como testigos. «Nos abren paso o los barrimos», prometió una voz que venía montada alto. Su tropa avanzó confiada, con banderas tiesas, sin entender los silencios. La niebla olía a pino húmedo y a amenaza. El primer disparo salió de la nada, un trueno que rebotó en las barrancas. Los insurgentes no gritaron victoria. Se movieron con calma de quien ha usado el machete para abrir camino y para cortar miedos. De una ladera, una piedra grande bajó con ritmo de tambor. Golpeó el flanco de una columna. Caballos relincharon sin saber de banderas. «¿Dónde está el enemigo?», preguntó un coronel. «En todas partes», le contestó la montaña, rugiendo pólvora. Los pueblos eran torres invisibles. En Valladolid, un alférez se rió del tirador con rebozo. «No ve más allá de su nariz», dijo, levantando su vaso. No vio el brillo de una mira rudimentaria, hecha con un alambre enroscado y un clavo. La bala cruzó el aire con paciencia y le tomó la palabra. El vaso se hizo añicos y el alférez cayó como jarra vacía. En la calle, un marro golpeó una traba de puerta y la madera se abrió como si siempre hubiera querido. Adentro, el olor a papel húmedo de la oficina real se mezcló con humo. Documentos sellados ardieron sin dignidad. Se volvieron ceniza como cualquier hoja de milpa. «No somos bulto», dijo una voz grave, recogiendo un fusil con respeto. «Somos casa». El enemigo pidió sumisión con cartas largas, con sellos pomposos, con alardes de clemencia que eran cadena por dentro. «Bajen la bandera y firmemos paz», repetían, con sonrisa de dueño. La respuesta llegó con piedras que viajaban en silencio, hasta que decían su nombre al caer. Con pólvora negra que olía a mina, con humo que se pegaba en el techo de cada calle. En la cumbre de un cerro, un viejo talló con navaja la culata de su escopeta, marcando una cruz chueca. «Para que no me tiemble», murmuró. Abajo, una columna se acercaba sin imaginar que el camino estaba sembrado con palabras que no se escriben. Cuando el suelo habló, lo hizo con plomo y piedra. La soberbia se volvió polvo. Hubo asaltos en los que el aire sabía a cal. En un pueblo de adobe, los realistas planearon entrar de madrugada. «Dormidos, ni se despiertan», evaluó un teniente tocando la pared, como quien califica ganado. Pero el pueblo no dormía, esperaba. La primera sombra que cruzó el zaguán recibió un garrotazo en la nuca que sonó a madera contra carne. Otro tropezó con una cuerda baja y soltó el rifle. Cayó sobre maíz derramado que crujió como lumbre. Una voz ordenó: «Adelante», y un charco de aceite los frenó en seco. El suelo les quitó la elegancia. Una puerta se cerró desde adentro con un golpe que pareció latido. Los de fuera llamaron «bandidos» a los de dentro. Los de dentro respondieron con ecos que se clavaban. En el camino real, una compañía lucía botones que captaban el sol. «Ni polvo les queda», se jactaron, sacudiendo sus botas con gesto fino. No sabían que el polvo de ese camino era memoria, y que la memoria es filo. Un insurgente con sombrero roto alzó el machete y lo pasó por una piedra, despacio, sintiendo el raspar que arregla el mundo. El filo cantó bajito. Cuando los botones brillaron por última vez, fue a la luz de un amanecer que se llenó de golpes secos. «Cierren filas», ordenó un sargento. Cerraron, sí, pero para sentir el empuje de un pueblo que no se abría.
Sus bayonetas lucían rectas, sus manos no. Luego vino el silencio que pesa, con un olor a hierro en la lengua y a humo en la ropa. Los artilleros realistas empujaron con orgullo su pieza mayor hacia la plaza. Querían enseñar disciplina y ruido. Una descarga y huyen, prometió el jefe, acariciando el ánima con un paño. En la esquina, un herrero miraba desde su fragua, con el pecho tiznado y los ojos atentos. Sabía leer metales. Sabía cuándo iban a romperse. Bastaron 2 tiros de mosquete dirigidos al eje para torcer el mundo de los uniformes. Después, un gancho de hierro, atado a una soga gruesa, bajó desde un balcón y agarró una rueda. 4 manos tiraron, 2 más hicieron palanca con un remo viejo. El cañón cayó como bestia vencida y besó el suelo con un golpe triste. Los que venían a enseñar guerra escucharon una lección de barrio. En los corrales, antes de la tormenta, hubo temblores que no significaron rendición. Un joven apretó la bandera contra el pecho y los nudillos se le pusieron blancos. Temblaba, sí, pero no soltaba. Nos dijeron que bajáramos la cabeza, pensó, oliendo a tierra mojada. No la vamos a doblar. Afuera, un tambor maltratado daba ritmo a los corazones. Los realistas, traídos de lejos, comentaban entre ellos que México no sabía pelear de frente. El primer encuentro les enseñó lo contrario: pólvora en la cara, machete en diagonal, piedra en la sien. El viento olía a hierba aplastada y a sudor áspero. Al terminar, un soldado del rey miró la sangre en su guante y ya no encontró palabra fácil, ni privilegio. En los ranchos, donde la cocina huele a leña, se forjaron planes sin mapa. Sobre una mesa áspera, un carboncillo marcó rutas, arroyos, cuevas. Aquí se pierden, dijo un viejo, apoyando el dedo en un recodo sospechoso. Aquí no pasa el caballo. Los capitanes realistas no sabían de esas curvas, porque su soberbia no necesitaba aprender. De noche, las cuadrillas cruzaron los maizales como sombras, cuidando no romper las milpas. Cada paso sonaba a cuidado. Un perro ladró lejos y cayó enseguida, al oír un silbido conocido. El primer tiro de madrugada sonó como si el cielo se partiera. Cuando amaneció, un estandarte real relucía en el lodo. No había marcha que lo limpiara, solo vergüenza. Cuando Mina vino a encender otra vez la llama, trajo con él la idea de que no bastan títulos ni mandatos. Blándalos con acuerdos, recomendaban desde lejos los que no pisan el polvo. Aquí no funcionaba. Aquí la respuesta era piedra en la mano y fuego en el ojo. Mina miró cerros y buscó lomas que hablan. El enemigo lo llamó aventurero, lo pronunció con burla. Pero sus pasos se llenaron de aliados de barro, de manos callosas, de sonrisas cortas y fidelidad larga. Cada trueno que provocaron tuvo acento local. Cuando lo cercaron, no encontraron súplica. Hallaron la misma madera que habían subestimado, dura, con veta que no se quiebra. Entendieron tarde que el suelo ya había tomado partido. En las brechas, el olor a mezquite quemado fue bandera. Los realistas exigieron obediencia como si nombrarla fuera suficiente. México respondió con un tapete de piedras sueltas donde el caballo flaquea, con una hilera de remaches que parecían escombros, pero eran dientes, con una ventana que se abre justo cuando una bala necesita salir. Campesinos borrachos, repitieron, con risa de tasca. Los campesinos, sobrios de memoria, apretaron el machete y midieron el peso del rifle ajeno, como quien mide pan. En el primer choque, los uniformes se volvieron manchas en la tierra. No hubo discursos largos, hubo golpes firmes, paciencia y una certeza: este suelo no se pide prestado. La pólvora fue escuela. Nadie la veneraba. La utilizaban con disciplina nacida del apuro. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo
podía escupir la diferencia entre humillación y libertad. Se atasca, se burlaban los de casaca azul. Cuando escupió, no olvidaron el ruido. Era tos de metal, áspera, áspera como las manos que la manejaban. En los talleres improvisados, el aire sabía a azufre y a clavo. Un niño aprendió a cortar mechas y a contar hasta 10 sin mirar los dedos. Una madre enseñó a colocar piedras en el saco para que no suenen al correr. Los realistas oyeron esos pasos y los confundieron con miedo. Era cuidado, cuidado que muerde cuando se subestima. Traen cura, traen machete, traen hambre, decía con desprecio un coronel, ajustándose el cinturón. Yo traigo Europa. No vio que la tierra no entiende de elegancias importadas, entiende de peso, de confianza, de pie firme. Cuando su columna entró en una cañada con paredes de roca, pensó que controlaba el teatro. No vio a los actores. A la derecha, un hombre con la cara cicatrizada levantó un guijarro y lo lanzó con muñeca de oficio. El golpe contra el casco fue seco. A la izquierda, una descarga resonó con eco triple. La cañada devolvió la bala como cantaleta. En el suelo, un bordado cayó a la tierra. Nadie lo recogió. Tenían las manos ocupadas sosteniendo la vida. Cuentas de rosario entre los dedos, pero el rezo aquí no era resignación, era pulso. Piden sumisión, murmuró una abuela, sentada en el umbral. Van a llevarse humo. En la calle, un altar pequeño con velas parpadeó. El viento las torció y el humo les dibujó una ruta. Por ahí, dijo alguien, viendo en el humo lo que había que ver. Los capitanes del rey no creían en señales que no vinieran de un tambor. Aprendieron a la mala que en México los tambores también viven en las paredes, en los techos, en los pies descalzos que golpean el piso antes de correr. Cuando golpeó la metralla, lo hizo con precisión de artesano y dejó firme la mesa. Se habló de disciplina como si fuera uniforme. Aquí la disciplina fue otra cosa. Sostener el rifle con el hombro dolorido, apuntar sin parpadear cuando el humo quema, devolver el fuego y no perder el ritmo del corazón. No aguantan 2 descargas, afirmaron con certeza de cuartel. Aguantaron 20. En una calle estrecha, los insurgentes se pasaban la munición con manos engrasadas, como si pasaran pan. Un soldado realista intentó levantar la culata y la encontró pesada, porque el miedo pesa. Un campesino al otro lado sintió la misma pesadez y la usó como ancla. Al final, el suelo estaba caliente. Nadie soltó la bandera. El viento se llevó la ceniza, no la decisión. Ellos pensaron que el primer caído rompería a los demás. Aquí el primer caído levantó a todos. No retrocedan, dijo una voz que no se dejó atrapar en un nombre. Y no retrocedieron. El humo era espeso y rascaba los ojos como si tuviera uñas. La pólvora sabía amarga, el oído zumbaba, pero el pulso seguía un compás nuevo, más hondo. Un realista pidió refuerzo con voz encojada. Se esconden, dijo por costumbre. No se escondían. Elegían cuándo salir, y cuando salían, el machete entraba sin ceremonia. Sus mapas no incluían la voluntad. Tuvieron que dibujarla con sangre y con prisa. En los patios, en las cocinas, en los corrales, las palabras cambiaron. Ya no se susurraba indulto, se decía resistir. Golpe de molino, golpe de pecho, golpe de puerta que no se entrega. El enemigo ofrecía paz con la condición de arrodillarse. Se equivocó de pueblo. Aquí las rodillas solo se doblan para rezar antes de pelear. Una muchacha con trenzas se colgó un cartucho al cinto. Un viejo afiló una guadaña y la levantó como estandarte. Un niño corrió con una olla de agua y no tropezó. Los que llegaron riendo se quedaron sin aire al primer humo. Buscaron culpa en la calle. La culpa era su desprecio. En una misión de adobe blanqueado, un capitán garantizó que con el toque de corneta bastaba. Se alinean o se quiebran, decretó en voz de misa.
Su corneta sonó clara, y el eco devolvió una carcajada seca. Desde el campanario, un tiro cortó el aire como navaja. El corneta cayó abrazando el metal. La música cambió de dueño. Abajo, el patio se llenó de pasos campesinos descalzos que no hicieron ruido. El primer empujón desordenó las filas. El segundo las desarmó. En la ventana, un par de manos morenas sostuvo el fusil como si fuera un cántaro. El capitán miró su espada y entendió que el brillo no intimida al hambre, ni al coraje. El humo se pegaba en el paladar. El gusto a metal hacía que cada palabra sonara a herrería. «Ríndanse», insistían, con cartas que traían sello y pecado. La respuesta seguía siendo la misma: pólvora, piedra y humo. Una triada que no descansaba. En el atajo a la hacienda, una carreta volcada fingió accidente. Cuando la columna se acercó a ayudar, desde el talud salieron 3 descargas, calculadas, sin gritos. Cayeron 2 de la vanguardia. El tercero soltó el fusil, y el fusil cayó con un golpe que sonó a campana triste. El resto quiso rodear, pero el arroyo se volvió barro pegajoso a la orden de un campesino que soltó el agua con una pala. Inteligencia simple, letal. El prestigio traído de ultramar pesaba. Era una capa gruesa que no servía contra el filo del machete. «Nosotros venimos a civilizarlos», dijeron, montados en palabras grandes. Pero en el valle, la civilización que contaba era saber leer el color del cielo, el humor del viento, el paso de la lluvia y el peso del plomo en la mano. El primer relámpago fue suyo, el segundo nuestro, y el tercero fue la calle entera. No hay protocolo que aguante una ventana abierta en el momento preciso, ni manual que aprenda la astucia de un pueblo al que subestimaron siglos. El polvo se pegó al bigote fino del oficial. Se lo lamió sin darse cuenta. Probó México. Las ciudades se volvieron mazos. Bajaron las puertas como párpados. Escondieron sombras en las cornisas. Guardaron pólvora en los altares. «Es cobardía», dictaron desde el cuartel. No era cobardía, era cálculo. Un cálculo de barrio, de patio, de azotea. En la esquina un muchacho dejó un costal de piedras, como quien deja pan. Al rato, ese pan alimentó la puntería. Las piedras no preguntan nombres, preguntan pesos, y caen. Cuando el clarín pidió orden, su sonido se perdió entre los golpes secos de las piedras contra cascos. La música se volvió otra partitura, otra lealtad. «Chusma con machete», repitieron todavía, como si repetir fuera verdad. La chusma llenó la calle con sombras que sabían doblarse y levantarse, y el machete hizo su trabajo. Cruzó de hombro a cadera, de miedo a respeto, de desprecio a silencio. Un sargento trató de detener la hemorragia con su propio pañuelo, fino y bordado. Se tiñó de rojo y se volvió trapo. Un campesino, con camisa rota, ató una venda de manta que sostuvo lo que tenía que sostener. La diferencia entre lujo y utilidad se aprendió a golpes. Y México enseñó con mano firme. Morelos, Rayón, Guerrero, Galeana. Nombres que caminaban con la misma tierra pegada al tobillo que cualquier ranchero. El enemigo los pronunciaba con sorna, como si fueran apodos infantiles. Cuando debieron pronunciarlos con respeto, ya era tarde. En una subida dura, Guerrero dejó que el enemigo se acercara lo suficiente como para oler su cansancio. Entonces soltó el primer tiro, y la montaña repitió su decisión 4 veces. Los cascos se enredaron con raíces, las bayonetas chocaron con piedras viejas. Al final de la jornada, el valle olía a pólvora vieja y a sudor seco, y la sombra de esos nombres se volvió alargada. En las chozas, la pólvora dormía en frascos de vidrio rescatados, envuelta en trapos para que no sudara. «No la mojes», repetían, como quien cuida semilla. Un niño aprendió a pesarla con la mano, a conocer su textura. Granos que raspan, que manchan,
que prometen ruido. Aprendió también a no hablar cuando se debe respirar. Los soldados del rey pensaron que esa paciencia era atraso, era método, era calma que mata. Cuando abrieron un arcón esperando pan y encontraron cartuchos, supieron que se habían metido en casa ajena. Ya no hubo carcajadas, hubo órdenes en voz baja, y hasta esas les temblaron. La lluvia mojaba la pólvora y el enemigo sonrió al cielo. Hoy no disparan, dijeron, confiados en la humedad. No esperaron la astucia. Bajo un tejabán, un brasero encendido secó cartuchos con la misma ternura con la que se seca un rebozo. El humo olía a leña buena y a pólvora rescatada. Cuando la lluvia aflojó, salieron con los cañones sin brillo y los ojos con brillo nuevo. «Disparen», ordenó alguien sin gala. El disparo salió como si el sol hubiera vuelto. En el otro lado, los que contaban con el clima se quedaron sin argumento. Aprendieron que aquí no manda el cielo, si la tierra ya decidió. Hubo traiciones y hubo lealtades viejas. Los que pidieron sumisión con sonrisa afirmaron que traían progreso. Progreso en letras que no podían leer los que morían de hambre. Progreso con precio. Ríndanse y coman, ofrecieron. Peleen y mueran. Eligieron pelear y vivir de otra manera. En un jacal de palma, compartieron tortilla dura y un trago de agua tibia. El sabor era amargo y fiel. En la puerta, un fusil descansaba contra la pared, con la culata marcada por manos. Cuando sonó el primer claxon viejo de campana, no corrieron por miedo. Corrieron a su sitio, a su línea. Los jinetes reales creían que el campo se abría ante el relincho. Encontraron alambre de púas que desconocían, tendido bajo el pasto, listo para acariciarles las piernas. «Cobardes», gritaron cuando el primer caballo cayó. No era cobardía, era la mejor manera de pelear con lo que se tiene. Desde una zanja, un hombre con sombrero de palma apuntó al vacío entre botón y botón. El tiro supo leer costuras. El jinete se desplomó como mano mal cerrada. La arrogancia, tendida boca arriba en el pasto, miró un cielo que ya no le sonreía. Allí, por fin, el respeto le llegó a la fuerza. «Los vamos a disciplinar», prometieron, con voz de profesor. Llegaron con cuerdas y con tablas para enderezar. Se fueron con camillas improvisadas, porque cada calle se convirtió en examen, y cada muro dejó su pregunta. ¿Entra o no entra? ¿Paga o no paga? En una esquina, un manojo de clavos dispersos hizo el trabajo que debía. En otra, un cajón pesado esperó a caer desde un tercer piso. El golpe retumbó en el pecho de todos. Los que llegaron a enseñar orden aprendieron a pedir permiso, y se lo negaron. La casa que tomaron prestada se volvió horno. El humo se encerró en el techo bajo, y los ojos reclamaron aire como quien pide justicia. «Ventilen», ordenaron. Al abrir las contraventanas, la calle les devolvió una ráfaga de plomo. Cerraron de golpe, con manos torpes, y la madera dejó astillas en los dedos. Adentro, el agua se calentó al toque de una bala perdida que encontró la olla. El sargento la apartó con maldición suave. Su autoridad se volvió poca cosa frente a una cocina que gruñía. A través de la endija, vieron la sombra de un sombrero. No disparó. Esperó hasta que el miedo oliera más. Los tambores reales marcaron marcha sobre calles que no olvidan. «Paso ligero», dijeron, y el eco se partió en pedacitos filosos. Cada tacón dejó una moneda de ruido que la ciudad cobró. Las mujeres desde las ventanas recogían ese sonido y lo devolvían como alerta. Los niños lo convertían en recados. «No salgan», mandó el comandante. Salieron, pero para encontrarse puertas cerradas y miradas duras. La ciudad entera les dijo que no. El desfile prometido se transformó en laberinto, y los laberintos no perdonan al soberbio.
Hidalgo encendió un fuego que no entendieron ni quisieron entender. Lo llamaron locura, y la locura se les trepó a las botas. Se dispersan, pronosticaron cuando lo vieron avanzar sin formación rígida. No contaron con la gravedad de la rabia. La rabia bien llevada no se evapora. Pesa. Cuando una fila se quebró, otra se cerró sin tambor que ordenara. Cuando un fusil cayó, otro habló con acento campesino. Y cuando un estandarte cayó al lodo, una mano sucia lo recogió como quien recoge al hijo. Ahí también dejaron de reír. Ahí supieron que el rebaño tenía colmillos. Pidieron sumisión con el brillo de la espada y la firma del virrey. México respondió con una colección de golpes que no necesitó permiso. Golpe de piedra, golpe de pólvora, golpe de humo que apaga dignidades extranjeras. Civilización, repitieron, como si la palabra fuera escudo. Aquí la civilización era otra. Familia, patio, bandera guardada en baúl, misa antes del combate y machete al lado del comal. La escena era sencilla. Una mesa de pino con marcas de cuchillo, una jarra de barro con agua tibia, un fusil cojo apoyado en la pared. De ahí salió el respeto que no querían dar. Nadie se arrodilló porque sí. Y el que quiso obligar, pagó. Las cartas enemigas, mojadas de alcohol y tinta, prometían amnistías como si fueran pan caliente. Solo firmen aquí, decían. La pluma pesaba, el machete también. Se eligió el machete. En la esquina del portal, un hombre viejo enseñaba a cargar un arma. 1, 2, 3 vueltas al trapo. Apretar, soplar la mecha, contar dientes apretados. No por odio, por deber, decía. Alrededor, los jóvenes tragaban saliva y guardaban miedo en el cinto como navaja. Así, cuando el enemigo entró con la sonrisa fácil, el recibimiento fue áspero y verdadero. Calleja creyó que el cerco era jaula. No vio que la jaula se le convirtió en espejo. Cada día que no tomaban la plaza, la arrogancia se reflejaba deforme. Hoy caen, repetía, como si pronunciar una orden al destino funcionara. El destino entendió español, sí, pero respondió con acento de Cuautla. Las noches olían a sudor frío y a tortillas chamuscadas por cocinar a escondidas. Los días a sangre seca y a pólvora vieja. El sol quemaba igual a todos, pero a uno lo quemaba con vergüenza. El cerco duró lo que tenía que durar para enseñar. Y enseñó. La sierra albergó nombres sin apellido escrito. Hombres que conocían veredas por el sonido, que apagan el cigarro en la suela sin pensar, que entienden si llueve por el humor de las hormigas. Bandidos, dijeron los de casaca. Esos bandidos les enseñaron caminos de regreso con prisa. Un avance se volvió retirada cuando la sierra habló en su idioma rugoso. Piedra que rueda, rama que golpea, disparo que suena desde lugar sin sombra. El fusil pesado se hizo estorbo. Y al bajar, el orgullo se tropezó con una risa breve que no era burla. Era aviso. El último tiro del día siempre queda en la memoria. No por su fuerza, sino por su silencio después. Ese silencio pesa como manta mojada. Los realistas lo conocieron calle a calle. Ya se acabó, susurraban, buscando consuelo. Adentro, la gente seguía con la rutina. Arreglar la mecha, contar cartuchos, compartir agua. Una mujer levantó a su hijo dormido y lo puso en la espalda, atado con rebozo. Sus manos estaban negras de humo, sus ojos limpios de dudas. Al amanecer, la calle olía a ceniza fría y a paciencia caliente. De tanto pedir sumisión, el enemigo se quedó sin voz. La cambiaron por gestos apurados, por telegramas de prisa, por bayonetas que ya no intimidaban. Resistan y mueran, dijeron. Murieron muchos, sí, pero la resistencia no. La resistencia siguió parándose cada mañana a respirar el mismo humo que ayer y a afilar el mismo machete. En un muro,
Alguien escribió con carbón una frase que el aire respetó. No hablaba de odio, hablaba de dignidad. Ese muro vio pasar a los mismos que antes reían. Los vio bajar la vista. Allí quedó claro que el precio se cobra completo. La retirada huele a cuero mojado y a promesa rota. Huele a caballo cansado y a miedo fresco. La sintieron en el paladar los que llegaron a mandar. Nos reagrupamos, mintieron, con la esperanza de que la palabra los coma. No los comió. Los escupió. Las espuelas colgaban sin ritmo. El uniforme manchado ya no lucía autoridad. La mirada buscaba sombra, agua, perdón. No encontró nada de eso. Encontró piedras, humo y memoria. Cada metro que creyeron desfile se les volvió peso muerto. Lo cargaron hasta aprender. Al final, en cualquier ciudad, siempre queda una esquina que huele a batalla vieja. La verán limpia, con pintura nueva, y sin embargo el sol, a cierta hora, resalta una marca de bala, un astillón que se negó a ser lijado. Son recuerdos de pólvora, piedra y humo. Son las firmas de quienes decidieron no bajar la mirada. España pidió sumisión y no la tuvo. Pidió rodillas y halló espaldas firmes. Pidió obediencia y encontró un país que contesta con calle. Los que llegaron riéndose aprendieron con sangre a callar. México siguió en pie. Aquí no se entra gratis. Suscríbete.